Muaj ib txhia tuaj saib laj rau kuv es lawv hais hais tias yuav ua li cas thiaj li daws tau txoj kev nyuaj siab, vim yog hais tias hauv lub neej no muaj teeb meem ntau dhau mus lawm. Tus tod hauv kuv lub neej lossis tus txheeb ze no, tus nus no los ua li no, tus kwv no los ua li no, tus niam laus los ua li no, tus niam hluas los ua li no, kuv niam los ua li tod, kuv txiv los ua li ub, tag nrho cov tib neeg los cas nws ua teeb meem rau kuv tag li tag li no, es ua rau kuv nyuaj siab ua luaj li no. Hnub no kuv muab ib qho tswv yim rau nej tawm ntawm txoj kev nyuaj siab nws yog dab tsi. Thaib hu hais tias kas ywb tim, yog muab txhais ua lus Hmoob ces ntshe nws yog hais tias kev uas yus muab yam ntawd tuav lossis muab yam ntawd khom cia ntawm yus na. Nws yog hais tias txoj kev nyuaj siab ntawd na yog koj yuav tsum ua ib siab muab nws tso, koj yuav tsum nkag siab hais tias, ok, yeej yog hais tias hauv peb lub neej, koj thiab kuv yog txheeb ze lossis koj muaj ib roj ib ntshav lossis txheeb ze rau tus no tus no tus no tiag, tiam sis tsis tas hais tias yuav coj koj tus kheej mus khom kiag rau lawv, mus khuam kiag rau lawv lossis mus tuav kiag rau lawv hais tias yog thaum twg lawv zoo siab ces koj mam zoo siab, thaum twg lawv chim siab ces koj chim siab. Koj lub neej yuav chim yuav zoo siab yuav li cas los nws nyob ntawm lawv. Nws nyob ntawm lawv, lawv zoo ces koj zoo, lawv tsis zoo ces koj tsis zoo. Yog koj ua zoo ib yam li no ces tag koj ib sim neej yeej tsis muaj hnub zoo li na. Vim yog hais tias hauv peb lub neej nej yuav tsum tau ua ib siab hais tias koj pab lawv li koj yuav pab tau, dhau li ntawd lawv yuav tsum tau pab lawv tus kheej. Koj yuav tsum tau ua ib siab hais tias nyias lub neej yog nyias thiaj li yog tus tswv, nyias yeej xaiv yam uas zoo tshaj plaws no rau hauv nyias lub neej lawm. Koj pab li koj pab tau, yog koj pab tsis tau no ces koj yuav tsum tau ua ib siab lees txais es ua koj lub neej kom zoo tshaj plaws, ua koj lub siab kom khov kho, ua koj lub siab kom muaj kev zoo siab na. Tsis yog ib yam li ntawd no ces koj yuav muab koj txoj kev zoo siab coj mus khom nrog luag, koj yuav tsis muaj hnub yuav ntsib txoj kev zoo siab li. Tiam sis yog koj muab koj txoj kev zoo siab khom rau koj tus kheej, koj tsis tshuav dab tsi hauv lub siab lawm hais tias tshuav yam no yam no kuv tseem ua tsis tau zoo txaus rau lawv, kuv tseem ua tsis tau tes thib rau lawv no, es kom txhob tshuav zoo yam li no. Koj ua zoo li koj ua zoo tau os, nws tsis yog hais tias kom koj ua zoo tshaj plaws hauv qab ntuj no na. Vim hais tias tsis muaj leej twg yuav ua kom tau zoo tshaj plaws hauv qab ntuj no, tiam sis yus ua li yus yuav ua tau. Ua li ntawd tag yog piv txwv hais tias tseem tsis zoo thiab no ces yus yuav tsum tau ua ib siab es zoo siab hlo los ua yus lub neej, rau siab ua yus lub neej kom zoo ntawm yus ko taw ntawm yus lub neej kom zoo na. Es yog thaum yus zoo zoo ntawm yus tus kheej lawm no ces yus txoj kev zoo siab thiaj li yog yus li, yus thiaj li khoo tau. Koj xav kom nws zoo li cas nws thiaj li zoo tau. Ho luag lub neej yog luag li zoo li cas nyob ntawm luag txiv txiv siab na. Ces yog ib yam li ntawd, ib qho uas yuav muab koj rub tawm ntawm txoj kev nyuaj siab no ces yog txhob coj koj tus kheej mus khom nrog luag tej lub neej lawm na. Ok, ces peb mam sib ntsib dua coach Phim.